Ринат Зайытовтың орынбасары, танымал актер Халел Баядиловтың ұлы дауға қалды. Аян Баядилов деген сіз боласыз ғой, иә? Иә, мен. Неге күлесіз? Жаңадан тақырыпты оқып отырмын. Келісесіз бе, келіспейсіз бе? Негізі былай для здоровья деп болған негізі. Кім-кімнің денсаулығын сонда жақсартып жатыр? Любой қасиетін мен жақтаймын, қабылдаймын, үйткені бұл менің ұлым. Но менен кейін қазірет үйлендім сен, Аян. Сонда сенің балаң бізге балада, біздің баламыз басыппа не? Бәрібірде Раянаның әкесі Аян дейсіз бе? Раянаның әкесі Аян. Қанша балаңыз бар? Әкесі. Әкесі ол. Егер сіздің қызыңыз болып шықса, алимент... Алиментін төлеймін. Төлейсіз. Биологиялық туыстықты анықтау зерттеуінің нәтижесі. Астарлы ақиқат. Бейсен бүгіні. КТК-да.